Den siman tras di lomba, Bureau City Inspector tabata activo pa asina cu nan haci test di un aplicacion cu yama Fixi. Cual aplicacion nos tambe a introduci awe pa oficialmente pa henter e comunidad di Aruba. Den colaboracion cu e desaroyador, e developer, cu ta ITP Caribbean, cu ta representante di Decos na Aruba, a modifica un aplicacion cu ya pa aña caba ta wordo usa na Hulanda y e aplicacion desde awe ta bira available pa e pueblo di Aruba tambe y e aplicacion aki ta yama Fixi. Bo ta spel Fixi. Nos ta contento cu e colaboracion cu ITP Caribbean y tambe cu Decos, mirando cu ambos tin un trayectoria ya caba cu e gobierno di Aruba, pa cual ta duna nos e siguransa di calidad di aplicacion aki nan, pero tambe ta duna nos e siguransa di continuidad di aplicacion aki nan. Fixi ta un aplicacion hopi facil pa usa, manera nan ta bisa na ingles, e user friendly y ta empodera e ciudadano cu mira algo cu ta robes, nan por raporta esaki y cu tin e confiansa tambe cu e raportahe aki lo yega na instancia gubernamental necesario of instancia concerni. E proceso ta mas facil, bo mester cuminsa, sea bo ta subi e website fixi.aw of cualkier di app store nan y bo ta download e aplicacion Fixi. Y e proceso ta, e prome stap, bo ta observa e situacion, e di dos stap, bo ta saca un portret, tag e location y raporta e situacion. Y e di tres stap ta, cu e raportahe aki ta ser ricibi pa instancia Bureau City Inspector y esaki lo reparti esaki na otro instancia di naturalesa concerni. Y e di cuater stap ta, un biaha cu e raportahe wordo atendi y wordo completa, bo lo ricibi un notificacion y ora nan cu ta garantisa cu loke bo a raporta, a wordo atendi cune y tambe el a wordo cumpli. Y asina aki nan bo ta mantene tambe e instancia nan aki accountable pa nan accion, mirando cu un biaha bo raporta, bo mantene control tambe di zorg pa constantemente mira si loke bo a raporta.